Selamat datang para sahabat kandang. Pada kesempatan hari ini saya mau main ke tempat temen yang katanya punya aviary mini. Langsung kita lihat aja sahabat. Untuk ukuran panjangnya ini sekitaran 2 meter ya, dan lebarnya 1 meteran lebih. Untuk tingginya ini kira-kira 2 meteran. Di aviary ini ternyata cuman berisi burung lovebird ya sahabat. Dalam aviary juga ditanemin pohon berbuah ini ya, tapi saya kurang paham pohon apa ini. Buat sahabat kandang semuanya yang belum subscribe, jangan lupa subscribe biar tidak ketinggalan video kami selanjutnya ya sahabat.